Maina bebe ra·gijagipa segipa jikgipao rongtalatako man·a, aro bebe ra·gijagipa jikgipa segipao rongtalatako man·a. Ong·jaode na·simangni dedrangna rongtalgija ong·a, indioba da·o uamang rongtala ong·a. Unigimin sakgnian Isolko u·igijagipa rara ong·genchim ong·ode, dedrangko dal·ataniba problem ong·taigen. Unigimin ka·sara da·alo an·chingno kan·dike iani gimin ia aro niangkugen, an·ching baditaba pod odhairangko. Ino da·o 1 Korintirangni odhai 17-ode indake gimikni gimin agana. Ian sexual relationship-ni gimin agana ne. An·ching gimikan iarangni gimin an·tangtangko rakkigiparang ong·na gita nanga. An·tangtangko rakkigiparang aro simsakgiparang ong·na gita nangchongmota. Da·ode iano an·chingni da·ode jik aro seni gimin nianga. Da·ode 25-gipako niangna ne. Ino maiko agana? Me·trarangni gimin Gitelni ge·eta ango dongja. Indiba bebegipa ong·na Giteloni ka·sachakaniko man·gipa gita ong·e anga angni chanchianiko agana. Uni gimin, ino agana, uni gimin, sokgimin dukni gimin, ia nama ine anga chanchia ong·chongmota, uandake dongna mandena nama. 27-ko poraiatna, na·a jikna kanga ong·ahama, ino agantenga. Sakoba chawari sing·aha, sakoba buari sing·ahamo, ino aganenga 27-o. Na·a jikna kanga ong·ahama, anga enga man·a am·nabe. Da·ode nang·ko sanaba chawari sing·aha ong·ode, uanoni na·a an·tangko dingtanggipa gipinona re·angna gita miksongani dongnabena. Jikoni enga man·ahama, jikko am·nabe. Uni gimin jean an·ching jena kangade kangaha, aro je baksa bakrimataha, aro je baksa jora ong·ataha, uade an·tangtangko uanoni ekdrae katgiparang ong·na gita nangjawana. Aro uanoni ekdrae katchakgiparang ong·na gita an·chingni janggi tangani ong·na nangjawana. Da·o ino 28-o aganenga, indiba na·a jik kimoba na·a pap ka·jana ne? Jik kimgiparang pap ka·ja. Jik ra·giparang, se ra·giparang pap ka·ja. Aro me·tra, ino agana, pap ka·ja, na·a pap ka·ja. Aro me·tra se kimoba uaba pap ka·ja. Indiba indakgiparang be·eno duk man·gen aro anga na·simangko rim·rika. Paulni agana miksonganide, biade jikseni golmalko uie aganska, biade ino kosako agana, Gitel aganja indiba anga agana ine agana. Jikseni problemkode uiemingde, biara uandakgipa problemo gakjana gita mikrakataniko Paulde aganengana. Da·ode indiba bide ukode Gitel aganja anga agana inengamo. Da·ode an·chingde, Gitelni namnikanide an·ching noktang bakgrikanian ong·a. Jikse kimgrikanian ong·a. Indiba ia jikse kimgrikaniora da·si agangimin gita ia sexual relationship-ko dakanioba Gitel Jisu dongja ong·ode balance dongjawane. Uni gimin Gitel Jisuko an·chingni na·simangni jikse ong·anio krong dakna nanggen. Iachi jikgipa, iachi segipa jatchio Jisuko donna nanggen. Unosa jikma jikse ong·anio rongtalgen. Jikma jikse ong·anio nitogen. Jikma jikse ong·anio silrorogen aro saksa sakgipinko ma·sichakgrike janggi tanggen. Ian jikseni dingtangmancha be·enni sikanirangni gimin ba jikseo be·enni sikaniko man·na nanggenni gimin kan·dike an·ching nianga. Da·ode an·ching niangkugen. An·ching ianide da·ode Toi Skeni odhai 31-ko niangnamo. Toi Skeni odhai 31. Hai, niatnamo. Ino maiko agana, Toi Skeni odhai 31. Inode segipakoba agana, jikgipakoba agane, bisongni gunko aganengamo. Poraiatnani, iko. 31, 5, 10. Gun gnanggipa me·chikko sawa man·na amgen, maina uni dam muktana bate gamchatbea ine agana. Gun gnanggipa me·chikko sawa man·na amgenna. Ua gun gnanggipa me·chikde ia mukta, hira, sonana bateba gamchatbatana. Gun gnanggipa me·chikde. Da·o ino agana, aro uni segipa ka·tong, aro uni ka·dongana. Da·ode uni segipani ka·tong, uo ka·dongana. Da·ode gun gnanggipa me·chik, agangenchimode gimikko example ong·e janggi tanggipa. Seko pako mande ra·gipa, noktangna chanchininggipa, noktangna uie noktangko re·gipa, ma·gipani ka·tongora segipara ka·dongchakana. Ino agana, uni segipa ka·tong uo ka·donga ine agana. Segipara jensalo jikgipa gun gnanggipa ong·gen miksonganide Isolo ong·e donggen. Aro Isolo baksa ong·e donggipa mandenade segipara ka·dongchakana. Namen ka·donga. Aiao angni jikgipara indakgipasa ong·ana. Anga noko dongjangoba, anga jechi re·angoba, an·tangko nike dakgipa ong·ana, inemingde ka·dongchakna man·ana. Segipao ka·dongchakna man·ana. Sorry, jikgipao. Aro segipao mandapani gri ong·jawa. Da·ode jensalo jikgipa an·tangko rakkigipa ong·a, aro jikgipa an·tangko seko pako mande ra·e janggi tanggen, Gun gnange pagipako, segipako mande ra·gen, unode segipara chu·ongrikena. Gipinko amdapjawana. Aiao, angni jikgipan discipline gnanggipa ong·a. Angni jikgipan seko pako mande ra·gipa ong·a. Angni jikgipan sekode see mande ra·gipa ong·a ine biara gipinko amdapjawana. Mijal tuisitokjama. Ode jumang nikangpengakon. Mijal tuisijama, chingan maiba jong·achimji mijal. 10 baji batangakon dikdisademo. 10:30 ong·abao, chingan mikgilakkuenga. Ma matcha pil·giparang donga. Tuisigipa salo tuisigiparangko matcha pil·ani aganaba mo. Maia matcha pil·akoba anga uija ma matcha penganba mo. Matcha penggiparang dongama? Bebe ra·ama aderangko na·songara. Basakobade ong·abre, ong·jabre daka dakbebea mo. Basakobade bebe ra·na kra kraba daka. Mo. Asolde iani maidake ong·eming matcha peng pil·giparang. Maidake matcha pil·ana asolde an·chingni bebe ra·an. Ian dakgiparango bebe ra·ani gimin iarangde ong·malaia. An·ching jeko bebe ra·a, ia a·gilsakni andalani bilde ukon dake mesokaia. Saitande mamungkon dakna changjanane. Budiba dongjana, andalani bilde dakna changjana. An·ching maiko gisiko chanchia, unasa, o, iarangde dakeba chanchia inemingde, uako bimang dakna changanamo. Me·mang me·manggipanamo. Amikan mijal walde re·baa, ina dakgiparang dongama dongja? Me·mangde angni siani ja·mano angade dongjawahane, sastroni gitade. Amikako nikanggiparangde, aia, amikako nikode namasa namamo. Manderang me·mang ine ina, me·mangara banoni ong·a, inde me·mang dongane, sastroba agana. Jisu agana anga me·mang ong·ja, angko rim·e nibo ine aganamo. Me·mang donga, indiba me·mangara maia ine agangenchimode, me·mangde an·chingni bebe ra·aoni ong·katgipasa uade. An·ching maiko bebe ra·a ukon Saitande dakaiamo. Chipu pil·ana, mongma pil·ana ingipaba ian A·chikrangni bebe ra·ani agangenchim ong·ode, an·chingni culture ine aganjawamo, anmaike agangen an·chingni mikgandale bebe ra·anio iarangara bimang ong·amo. Iarangde bimang ong·a. Unigimin ka·sara, an·ching basakoba an·ching Kristianrangde jekoba jakoba ian dakgiparangko bebe ra·anichi, an·ching iarang bimang ong·aniona ga·aka. Iarangko mongma pil·a, matcha pil·a ingiparangko angni ra·chakna man·ja dake dongja, iara Saitanni bilrang ne. Saitanni bilrang, andalani bilrang, iarang ong·chongmotna man·aia. Indiba iarangko an·ching bebe ra·na gita nangja. Iarangde an·chingni bebe ra·aniki bimang ong·giparangsan ong·a. Chingoba mongma pil·gipa dongana skango kna·a, matchok pil·gipa ingipa homa matchokba siana, matchokni siani ja·mande mandeba sia ine aganamo. Basakobade mande siska ong·ode matburingde janggi tangbangska ine aganagonmo, mandike ong·ja. Na·song maike bebe ra·a? Chingni buchuma buti ambi atchurang dake agana, mande siode, oh, sorry, matburing siska ong·ode ua matcha pil·gipa, matcha siska ong·ode mandechi maiba saskaanamo, dake agana. Indiba mande siska ong·ode ua matburingde janggi tangbangana ine aganamo. Manderangni iarangde an·chingni bebe ra·ani, A·chikrangde rokom rokom bebe ra·na man·srangamo. Indiba jeba ong·jamin an·ching uandakgipa bebe ra·anirangko bang·e dakna gita nangja. Aro uandakgipa bebe ra·anirangara an·chingni Kristian bebe ra·aniko bingbrangataniona sokata. Hai jeba ong·jamin an·ching re·bana. Da·ode ino agana. Segiparang mamung saloba am·dapjawahana, miksonganide jikgipao chu·ongnikaenok. Jikgipani daka kam nama ong·ode, ino agana gun gnanggipa me·chik ong·e, seko pako mande ra·na changa ong·ode, seko pako sena pana dakna changa ong·ode, segipara mamung saloba, ino agana, dake agana. Ua an·tangni, ino agana, uni segipao mamdapani gri ong·jawa, da·ode gipinko nikna skangani, gipinko dakbadena skangani segipao dingongjawana. Jensalo jikgipa segipani nangnikani gita dake on·a ong·ode. Segipani nangnikengani gita segipana dake on·a ong·ode, segiparangara amjawana. Unigimin apsan dake segiparangba jikgiparangna indaken dakna gita nanga. Indiba basakoba an·chingni iako agana gita ska, ianode i·bajawa pagiparangmo. Basakobade an·chingni nokdangon dake ong·a, jikkode ra·a, mo, anga bang·bata angni dadakoba nika. Unan anga angni dadako aganonga, sana na·ara jik ra·a, ine aganamo. Da·o bisongni bini bi·sa sakgni donga, chingasa chola ba·ra patengamo. Angni dadade chulijajok, barikoba chingasa ra·e on·a, nokkoba chingasa rike on·a, chulijamo. Da·o bisongna dokan dakna, chinga, chingni a·ako on·a, uno dokan rikemingde bisong bini jikgipa dade dokan dake cha·engamo. Da·ode bisong ua mama ma·ang bisongna dokan rike on·a, samsakode bisong mama ma·ang ra·a, samsakode dadamang ra·amo, slab on·eming rike on·amo. Da·ode una aganengachim sana jik ra·a ine anga angni adatangko aganengachimo. Basakobade an·chingara jikkode ra·a ba noktangkode rika, indiba noktangni nanganirangna simsakanirang komia. Jikgipa maiko ganengachim, jikgipa maiko chinengachim, iako aganenga da·sio agangimin gita, na·aba jikgipana gana kingsakoba ra·e nikkija isa da·o agana dake naba gnangmo. Da·o ra·ani ja·mano gana kingsakoba ra·e niboda inimingmo. Una na·aba ra·jaenga kenamo. Aba ra·jaenga kena. Unigimin ka·donggipa aro anga iako on·na man·gen ine pangchakgipa segiparang ong·na gita nanggen. Chanchie nibo, nang·ni, na·a an·tangni pagipa ong·eming, jikgrini, ganggri chinggri donga ong·ode, na·ara nimalama nimaljawamo? Nimalama nimaljawa? Basakobade badiaba pagiparang jikdena simsakanirang komia. Angni babakon anga nika, jikdena simsakanirang komia. Angni a·aini tikkelani giminsa chingade indakgipa gadangonaba chu·soka. Unigimin, an·chingara indake ong·na nanggenna. Gun gnanggipa me·chik jean gipinni gisiko me·asaona re·bajana gita namako dake segipan on·na gita nanggen. Jerakode bia nang·o ka·dongna gita man·gen. Jerakode bia nang·na pangchakna gita man·gen. Nok 12-o agana, ua an·tangni janggi tanga dipet segipana namgijako dakgija namako daka ine agana. Unigimin jikgiparang, ma·giparang da·o an·ching segipani daitokoba nianggen. Segipana mamung saloba namgijako dakjana, namako dakana, segipana ka·dimeaniko on·a, segipana katchaaniko on·a, segipana ka·srokaniko on·a, mo. Segipana kusi ong·aniko ra·baa. Da·ode 14-o. Ua badengani jahasrang gita ua chel·aniko an·tangni cha·aniko ra·baa. Aroba ua waleng pition chakate noktangni manderangna cha·aniko aro an·tangni nokkol me·chikrangna dakna nangako kamko on·a. Ia me·chikmarangni dakna nanggni kamni gimin aganenga. Nokna jamna simsakani, nok jamko nirokani. Unigimin segiparangni kamara maidake ong·genchim ong·ode, segiparangni pagiparangni kamara dedrangna simsakani, cha·ani ringaniko simsake ra·bagipa ong·na gita nanggen. Unosa nang·ni noko cha·ani donggen. Indiba nang·ni noko maiko dakenga, cha·ani dongama dongja, uara simsakjagenchim ong·ode, nang·ni dedrangrang ukum ong·aniona re·bagen. Anga mingsako angni nokdango ong·gipa obostako gisik ra·atna gita skengamo. Chingni babade dokan daka, dokanamo mi hotel daka. Ja·mande mi hotel dakmingde angni pagipade namen simsakja chu ringgipasa. Ja·mande maiko dakjok, chingade rama rikamo dongmiting unude. Da·osa chinga ua bari on·tisa raparangni bari donga, uko ainiko samna tangka ra·emingde bisina chotna man·jamingde nokna bibi ua bariko chite on·a, uno chingade dongenga, chingade bari pitaba dongja. Agangenchimode chingade rama rikamosa donga, rama rikamo dongpaba name dongpana man·ama. Basakobade NGO-ni gita re·baa, Mothers Union-ni gita re·baa, PWD department-ni gita re·baeming chingni nokkode rua, nok ruakode chana man·piljajok. Indiba chingade nok ruako chana man·jaoba chingade unon dongaiamo. Aro public-ni gitaba nidikakon chingni donggipa biapkode. Re·baeming walo nok so·e katangarang donga. Chinga man·rikja, gimikko so·e katangamo. Ian dakgiparangko chingni janggi tanganio chingade face ka·a. Ian dakgipa problem-rangko chingade chagronga. Indiba chingara bari pita dongpajani gimin chingade unon dongna nanga gakaia, maina barian dongjajokonamo. Bababa chulidilja, aiba chulidilja, chingade brangesa chingade janggi tanga. Aro brange janggi tange mitingoba chingade agangenchimode chu gipokko so·amo, chu gipokko so·e pala. Indiba chingade songo napna on·ja. Songo napna on·jaminde chu gipok palani gimin songo napna on·jaminde chingade 2000-ode angni jojong siajokonamo gopna biap dongjajok. Mijalsan anga uko aganengachimo gopna biap dongjaoba chingade a·a bremingde gopramkon breming angni jonggipakode chingade gopa. Unigimin ian dakgipa problem-rangko dakengon chingni baba chingna simsakjamo. Unigimin salsan dake ong·jok, chingara babani mi ra·bako sengsoengamo. Baba basako re·bake mi ra·bako sengsoe dongengachimmo. Babani mi ra·bako sengsoengon, maiko dakjok 10 baji ong·onaba mi sokbajamo. Babani mi hotel daka chingni merong dongjamo. Ja·mande babilsechi me·dik chanakode nikamo. Ja·mande ade okkri angan chonbatgipani kosak ong·enga. Angni nononi kosak ong·enga, nonode unode ja·a re·engaha, indiba anga dal·kalaha. Bilsi 10-rang ba bilsi 9 jolni ong·gen. Anga namen gisik ra·chakjok bilsikode. Indiba anga namen uiaha. Bilsi 9, 10-de namen ma·siahamo. Namen uiaha anga uno. Ja·mande, ai anga mi okkringjok ai, ai ine aganemo. Da mi song·atengaba inenamo. Ja·mande ade mi song·atenga nana babilsechi anga. Aide, me·aka chingnade, ching bi·sarangnade, chingnade, me·aka mi song·atenga ingipade merongan dongjabaniko song·gen. Bide chi rarako rite donengasa. Ja·mande anga kinggrake niode chi rarako seta. Angaba ma·sijok. O, aide ton·engasa. Bia mi sokbajani gimin, chingko chanchichipchina, mi song·e hangipa gita chanchichipchina bide tol·enganima aba pechal dakjajokmo. Joljol a·damchi re·angemide tuaijok. Pringosa chingade miko cha·a. Pringosa miko cha·a. Angni agananira basakobade dedrangrang okumu dongengama, dedrangrang maidake ong·engama, pagipa daito, an·tangni daitoko, an·tangni responsibility-ko guala. Mo. Indakoba pagiparangde ong·na gita ong·nabemo. Angni pagipa gitade, iano dongenggipa pagiparangde ong·nabe. Uko aganengon, angni pagipana batede, anga agangen haida, na·simangan angni pagipana batede nambatgiparang ong·gen anga nikatenga. Maina bari bagan dakanio jikko deko dal·atanio na·simang, na·simangni daitoko dakenga. Unigimin, ia okumu dongani ingipa aro okkriani ingipade namen dingtanga. Anga an·tang kangal nokdango atchianigimin, what is life? Iako angade uiamo. Janggi tanganiara maia, okumuara maia, uako angaba an·tangni janggi tangani uia. Indiba okumu chake nikgijagiparangde, okumuara maia, uko uijawa. Mo, ong·ja. Na·ongde okum, na·songni ai babade na·songode okumu donjawa. Indiba janggi tanganio, okumuara maiachim, cha·asianira maia, iako angaba janggi tanganio cha·tote nika. Uko aganengon, aia ripsing mangban dake okumu dongbebemanming, aganoba na·simangde bebe ra·sokjawa. Bebe ra·jawamo. Bisong rama rikamosa janggi tangama bebe ra·sokjawa. Ia babu mang donga na·song ade babu knachi sing·aibomo. Ma·singen babu knani angni amani songchide uitoka. Maina agangijagipa jong mang donga manchramang, chingni babu knade chingni aini song area-an Resu area-ode kangal batgipa ong·a. Resuona am·bolrangko ra·bae palbatgipaba babu knanin, i·sal pale cha·gipaba babu knanin, Mendiona am·bol i·sal pale cha·, kangal batgipa, Resuo kangal batgipade babu knan ong·aia. Mo jong? Kaketna nangania, chinga. Kangal bata namen cha·asia. Uanonisa chingaba ong·bajokona mo, unonisa re·baa. Namen duk chake neng·skimaniko man·batgipade chingni babu kna songan ong·aia. Indiba, da·ode Isol ra·doaha. Babu knani saobarang teacher ka·giparang dongjok. Babu knani saoba police man·anggipaba dongjok. Tari babu knaba skang gitade ong·jajok. Unsa update ong·jok ine aganoba gualani dongjajok. Bebe ra·anioba update ong·roenga. Unigimin angni agananiara pagiparang, dedrangrang maidake dongengachim. Ia an·tangni jean chel·bea biapchi pagipa saksade songreange re·bapila gita apsan dake na·aba nang·ni jikko deko chanchiatna nanggen. Pagipa an·tangni daitoko uina nanggen, angni nokdangko angara maidake re·dilenga. Angni dedrangrang okumu dongengama, angni demechikara gangri ong·engama, angni depante gangri chingri ong·engama, iako uina gita nanggen. Iako aganengon na·song Aruakni pagipa ma·giparangde nokdangna chanchisangsa ia agana miksongani ong·jane. Indiba badiaba, badiaba pagiparang an·tangtangni pagipa ong·ani status-kon rakkija. Agangichimode miksong status-ni agangichim an·tangni pagipa ong·ani gadangkon, an·tangni pagipa ong·ani gunko rakkija. Anga mingsakoba gisik ra·tengekoba aganatna gita nandikenga. Chingade cha·asimitingo chingade mamungkoba cha·manjamo. Center Fresh-na, da·ode Center Fresh ingiparang gita skangode Big Bubble ingiparangko cha·ma cha·manjama, brother? Big Bubble ingipako? Cha·mana. Cha·mana. Na·ongde cha·manjakon? Ma cha·mankuenga. Dongkuenga, indiba skangni Big Bubble-de toa amo. Toa dakpile smila, cha·manenggengon mo Big Bubble ingipako. Smila dakpile. Gipin chewing gum-rang dongja, chingni chonmitingode Big Bubble inggipa namen, maiba ong·amo, spray mingde, mande, maiba dakgipamo, uako cha·na gong·a. Aro smilaba smila da·oni Big Bubble-de uan second hand gita dake jongmo toja ga·suja. Skangni Big Bubble inggipade namen toa. Jani maiko dakjok, chingade uan dakgiparangkoba cha·manpajane kaketkon aganenga. Aganode na·song misilgen, angni janggi tanganiode angade sakgipinni sorok sambao chikepe galanggiparangkoba cha·a angadene. Oe, iko aganode, ai, ripsingba dake dakakon, maina chinga iarangni gimin cha·asia dakpile. Ai baba gongsakoba on·na man·ja, gongmongko on·na man·ja.